まもなく終点宇都宮、お出口は左側です。新幹線と宇都宮線、烏山線、ライトラインはお乗り換えです。お忘れ物、落とし物のないようご注意ください。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。お降りの際は電車が止まってからドア横のボタンを押してください。The next station is Utsunomiya Terminal. The doors on the left side will open. Please change your for the Shinkansen, the Utsunomiya line, the Karasuyama line, and the light line. Please make sure you have all your belongings when leaving the train. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. When you get off the train, please push the button by the door